Bon bini bek na skol! Pa kick things off, mi tin e siguiente pregunta, Kiko ta hasi abo felis? Kentucky Pizza Hut en Subway tin un campaña nobo di Back to School, ma wak e video, e ta hopi alegre, hopi nechi. Sigur sigur Oscar, back to school, skol a kabi termina, ya kaba nos a drenta e back to school pa tur nos klientenan ku tin yu por pasa serka nos kumpra. Anto asina tin chèns pa partisipá den nos Back to School Raffle 2025. Kiko e ta enserá presis? Sigur sigur, e ta tur e tres frankisianan huntu pa di kuater aña nan ta hasi e Back to School Raffle kaminda ora kliente kumpra serka nos pa binti florin òf mas, patras di e bòn nan ta yena datosnan di e mucha ku nan ke pa partisipá entre sinku pa 21 aña, nan ta yena e nòmber i e fam. Nòmber i fam di un di e adultonan, number di telefòn pa ora bo gana nos por yama bo, anto edat di e mucha ku bo ke pa partisipá. Na diesocho di augustus nos a saka seis ganadó. El a kuminsá kaba, no? Sí, el a kuminsá kaba dies di yüli, dus e ta di dies di yüli pa diesocho di augustus. Diesocho di augustus ta e laster dia pa bo por partisipá. Diesnuebe di augustus nos a saka seis ganadó. Dos di parti KFC, dos di parti di Subway, dos di parti di Pizza Hut. I kiko ta e prijs? Si, kada un mucha ta un pakete di diesun premio. Kada mucha? Kada mucha, dus no diesun premio repartí, pero kada mucha ta haña diesun premio. Bo ta imaginá bo kos ei? Te haña diesun premio. Bo ta kla komo? Si, bo ta kla kaba, bo ta kla, yes, yes, yes. Ke bo ta un kombinashon di kos pa usa na skol, e skoljaar nobo, pero tambe pa E echo ku nos ta premiá bo ku bo a bai over. Dus, anto bijvoorbeeld un dje premionan ta un retro game device. Bo ta kòrda antes ta tin e Game Boynan? Mi ta, mi ta mi ta kòrda si. Si, si, si. Awel esaki, e retro game device ta helemaal in atrobe. Dus nos ta bisa, oké, laga nos pone esei den e pakete tambe, si. Pero tambe schooltas i otro kos pa skol. Sigur, sigur, sigur. Dus kosnan ku bo por usa ku na skol manera un backpack, bo ta haña kets. Bo ta haña uniform, ke men tin hopi kos great den e pakete ku e muchanan ta bai haña ora nan gana. Sigur sigur. Dus pasa serka nos, kumpra mas tantu ku ta posibel, yena e datosnan. Bo por partisipá diferente bia. Si, Dus kada bia ora diferente bo ta bia. kome, bo por entregá. Si, si, korektamente. Dus kòrda yena e datosnan bon si, ke men e nòmber i fam di e mucha, nòmber i fam di un adulto, Number di telefòn, anto edat di e mucha ta hopi importante. I si bo no ta sinta den e restaurant pero bo ta kumpra un pizza, bo por partisipá Si, tambe? tambe. Tantu pa delivery komo na drive-thru, warda bo bònnan, yena e datosnan, anto bo tin te diesocho di augustus pa tir'é den e buzon. Hopi Dus bo tin nice. ongeveer sinku siman pa basi'el, dus no bai drenta den panik bisa e e bo sa m'a pidi pizza pero ken ken mi ta hasi ku mi bon? Sí. Bo ward'el, bo mes bin tir'é pasobra e suèltu e suerte ta den bo man. Claro. Tambe bo mes bin tira bo bon serka nos na restaurant. Pero kada aña bosnan tin un raffle, no? Kada aña, pero esaki ta uno hopi bunita. Otro tabata bunita tambe, pero esaki di e un premio Sí. ta grandi. Sí, bo ta, bo sa, bo ta keda hasiel na prome lugar pa bo por duna bek na komunidat komo Hucor Holding, KFC, Pizza Hut i Subway. I tambe pa e kumbibensia, pasobra hopi hende tine, nan tin e bon, pero na e otro banda tin hopi hende tambe ku no tin e bon. Dus si bo ke bo ta yena bo yu su nòmber, pero si bo ke ègt kumbibí ku otro hende bo ta yena nòmber di yu di bo bisiña òf yu di un persona ku bo konosé ku no tin e bon. Anto asina e tambe e yu tin chèns pa partisipá ku e tambe por gana. You never know, bo no sa unda e No, suerte pero e ta. ta, e ta, e ta hopi bon, e ta hopi Sí, bunita, si. sí, sigur, sigur, Of sigur, si bo no sigur. tin yu mas ku ta bai skol, pero toch bo ta kome, bo por Sí, duna tambe, esaki, juist, sí. bo ta yuda otro ku sí tin nesesidat di dje. Dus Perfecto. esei ta e, eigenlijk bo bisa e meta, e metanan prinsipal di e promo aki di e back to school ku ya pa di kuater aña ku nos ta hasi konhuntamente. I tambe nos ta hasiendo diferente gimmick ku ta por ehèmpel djabièrnè awor diesocho di yüli nos ta bai ta na e parkeerplaats na KFC Saliña dilanti di KFC kaminda nos ta bai ta di marketing team nos ta bai tin DJ ta bai tin explosion dancers nos ta bai tin e ratnan ku bo draai e wielnan ku bo draai ku gana premio. Manera bon di gasolin, bon pa basi boodschap, bon di botica, bon Pa di mayornan kome. e ta hopi Ke men bo yega serka nos kumpra den restaurant, mustra nos e bon, anto bo ta haña chèns. Pa draai e rad y tambe nos tin un convoy cu ta core rond cu ta tur di branded den KFC cu Subway cu Pizza. E ta e mesun color cu bo t-shirt. Yes, yes, yes. Cu mi polo. Si bo mir'e, saca potret, mand'e pa nos, tambe bo tin chance un siman pa gana premio. Na unda bo tin cu manda? Riba Facebook den nos inbox. Dus inbox di KFC, Pizza Hut of di Subway. Hopi bon, Nancy. Dus henter e periodo di vakantie, periodo prome cu cu muchanan ta bay school, tin actividad. Si, tin actividad. Anto manera a bisa te cu diesocho di augustus bo por deposita bo bon, diesnuebe nos ta saca e ganadornan, anto dia binti nos ta entrega E pakete di premio pasobra ta nèt promé ku skol kuminsá, so m'a kombené ku 21 di augustus. E no ta algu ku bo mester ta presente e draw di 19 di augustus? No, no, nos ta hasi esei live, nos ta hasi e live riba nos Facebook page nan, pero tambe televishon ta bai tei, dus tur hende por mira, anto ami mes ta bai yama tur e ganadornan, anto e pa nan bini dia 20 serka nos na Hucor Holding na Emmastad, anto pa nos hasi entrega di e pakete di premio. Hopi bon, pero specialmente e idea cu bo por, ya, laga otro mucha participa, e ta algo hopi bunita. Si, sigur, sigur. E cos ei ta hopi importante. Tin bia bo no ta para ketu cu tin hopi hende e forma cu no tin den bon. Anto esei ta un manera pa mustra bo convivencia pa bo por yuda toch e otronan pa asina nan tambe por tin chance pa gana. Hopi bon. Exito. Danki, danki Oscar. Bon bini bek na skol! Pa kick things off, mi tin e siguiente pregunta, Kiko ta hasi abo felis? Despues di un dia duru, mi ke un cheesy comfort. Ooh, warda un slice pa mi. Ora mi ke algu fresh. Ai, el a comprende e assignment. Pa ami, nada no por beat un bon fried chicken. Na unda bo por come galiña di mas dushi na Kòrsou. Sandwich ku salada fresku na bo smak semper saludabel. Huntu ku famia selebrando un pizza magistral. Ora nan tres bin huntu, bo sa ku ta kos bon te sosode. Back to school nos ta bai, pero prome ke esei ban selebrá. KFC, Subway, Pizza Hut, ta na be chèns pa bo ta ganadó. Back to school nos ta bai, pero prome ke esei ban selebrá. KFC, Subway, Pizza Hut, ta na be chèns pa bo ta un ganadó. For di dies di juli te ku djes ocho di augustus binti binti sinku, Na kada kompra na KFC, Pizza Hut òf Subway na balor di 20 florin òf mas, bo tin chèns di gana premionan manera un retro game device, Optica Omni gift card, Two-day pass pa Kunuku Aqua Resort, serio? I hopi mas premio! Back to school nos ta bai, pero prome ke esei ban celebra. KFC, Subway, Pizza Hut, ta na be chèns pa bo ta ganadó. Back to school nos ta bai, pero prome ke esei ban celebra. KFC, Subway, Pizza.